Saan ang maawanan iti namnama? Dayta ti mensahe nila Trinidad Mayor Roderick Wingan. Kadagiti mannalon iti probinsya ti Benguet. Kang runaan nga apektado iti tikag ken oil crisis. Sigun iti mayor, agtultuloy iti panakikoordinarda iti nagduma nga LGU tapno mailako dagiti nateng iti Benguet. Asumang sangpat iti trading post. Asaan met amagatang gapu iti nababa a presyo. Tangrunaan nga apektado iti krisis ti saan apan nakagatang ti repolyo, wombo, karot, ken dumapay anang rugi kadagiti kalabos a bulan. Inyo na una iti opisyal nga iti La Trinidad araramidan dati kabailan datap no matulungan dagiti mannalon. Ngemnas ken met ti panakitinulong ti dadduma a mayor nang runa kadagiti lugar a pagtataudan dagiti nateng. Tapno mabalanse ti panakaiwaras dagiti mailakwa nateng ken amin a mannalon nga apektado ket matulungan. Sa ating mga farmers, sana huwag din silang mawalan ng gana. Because alam naman natin that without them, pag wala sila, walang kakainin ng buong bansa, walang kakainin ng mga buong Pilipino. So ano man ang pwedeng itulong ng bawat isa, for example, bumili tayo ng produkto nila, okay na yon. Basta importante, basta magtulungan tayo.